sakit korang gelai Baiti buskanggo hilaina Lamani bushuno nore Thamnai buskanggo tokshawi Hansani ya prino shungu Ya chagi ora Ya chagi chobari kora Dia Polani volunteer Gita Devarma Go kami ni phalele mane Hambai sini media rong sang habildar parani tini ni je o jaga o ti double pro ni ku luku kutum panda o phai nung bahai ke nu phaiga sang balai khasang phaiga oro sini lugu kutum pandawa sini ti double rong sang dol bodol khai nuk phaiga bagai sang balai khatong khasang lai sini je nung tini o jaga o luku kutum panda o phaimani bising tu 2023 ki bubagra ni সরকার খাই মানে হিন্দা ওয়ানছু 2023 जोंथे सकाइपना सिनि बुबग्रानि नेतृत्वे जोंथे सकाइपना सिनि टिप्रामो थाना जोंथे सकाइपनानि जों साइटक लायनाय ओ कामिनि खालाले माने जों हाबिलदार बोसोर जना रक लायका नं ओ कामिनि 18 जना जलारक फैका 10 जना रक 4 रक फैका 10 जना बुकुनि मुंखै किसे आनबुमु जुरदे फरमा Ko luku kutum panda khalai jak tomone no o jaga phai bahai ke nu phai kya belai no khatong thoka tini chini buri rogni mas gathering 20000 borongni target chini or tabu korai motamuti sopai jak bobagra no nai singlai jak tini bobagra phai tong no chini buri rogni phan chung tini khono bisinai 2000 test no chung nai singlai jak buri rog joto chung phan jak ke tabu de phai tonai lukuro no nang tam ko guna musu phai tonai lukuro belai borobo khatong thoklai jak joto no kaham kurung khlai phai bai tung bobagrani khamsani marewo tini chini buri rogni choba kotor buri rogni bising tiring jak borobo joto no kaham kurung khlai phaioi o chobao joto no phaioi kobang khlaioi nujak phai bai tung obone obahai ni ang boromo kobo ini o jaga je borok kutum lai man jaga o buri ti daule roni o kutum man jaga o busur roni target rok tong mane ha ke ba bisi dang ni mana bude ke mata buri rogni target prai 20000 ni target asa khlaio besi se unai basa train slabi aro unja angni jebo train slabi anga gari ti teka tai uparawo ready ngoi phaime borok rok tong aborong no bo ang ko khana mutung khabainan ko puri ma phaya hanoi norok chung bai tongo thamsani maribo tongo chung kha tong thogo obni bagai koito sawo chung tini ora je phai mannai to manka je phai me nogo tongo chuno sohojuri taridi tini thamsani maribo bodol khlaioi dai bo oba hai choba khlai jaman jorao no dorari bubagra o jaga o tini busur koita samoy rok phai ko pas ko ro sapai nai chung bubagra ni time hikakai jaro oba hai time bo phai nai oro phai kong narunai tin buri rok bini rangchang ni bini khorang khnana ni bagai ready nai sinai ja to kutum panda o phai nungni bahai ke ma to phai kam sei chung ko phai so pai drop no ta phai so pai bani ba chini president TWF ni president bai Shopna Devarma bini luku kutum panda bo chung bo bai baksa bini yak bai yak ro mui chung boy baksa buwagra bai thani to goi dan bagai chung ro meeting o phai mani ba meeting ba luku kutum panda chung chini thanchani je chung chan mu ba chini je ni rin ko to moni no chung login nan phai wa hisi thanchani busur phai ka nong na ayang ni buru chini yang onek phai ja bike le rin phang ka sala ro chung du din da ba phai ja gari ro phai ja chini boka chung bujong no gor ni klai